A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Yie se Zeux Jiem En orqc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, gunv liouh hnyouv tengx jienv hnamv yaac tengx jienv corng naaiv deix Ging-Sou nyei waac oc. Ging-Sou se benx Tin-Hungh nyei waac, yietc zungv maaih 66 buonv. Bun nqoi benx loz-ngaengc waac 39 buonv orqc, liuz benx siang-ngaengc waac 27 buonv. Tin-Hungh ganh dorh mienh fiev daaih. Ging-Sou maaih lamh longc weic njaaux mienh, gorngv hemx mienh yaac zorc mienh zoux dorngc nyei dorngx, yaac njaaux mienh zoux horpc nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maaih deix mienh sienx Ging-Sou nyei waac yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, ninh mbuo nyei maengc ziouc tiuv daaih benx kuv mienh mi'aqv orqc. Yie yaac fih hnangv nyei sienx gorngv Ging-Sou se maaih qaqv yaac maaih hatc maaz, haih tengx duqv mbuo yietc zungv mienh muoz-doic nyei ziangh maengc, se gorngv mbuo sienx yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Zien hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih hnoi mbuo porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih daaih taux Aa^motv da'yietv zaang da'luoqc yiemc mingh taux 15 yiemc orqc. Aa^motv da'yietv zaang da'luoqc mingh taux 15 yiemc. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei hnamv yaac Tin-Hungh nyei en, hnoi jiex hnoi bun mbuo maaih qangx duqv nitv fatv Tin-Hungh. Ih hnoi yaac benx yietc hnoi dongh mbuo aengx nzuonx daaih porv mengh naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Mienh muoz-doic aac, ndaangc mbuo porv mengh naaiv deix Ging-Sou, oix bun mbuo nzieqc nzingc hnyouv lomh nzoih daux gaux. Tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx korv-lienh yaac dorh mbuo haih mengh baeqc yaac bieqc hnyouv naaiv deix Ziouv nyei zien leiz, weic zuqc mbuo sienx gorngv Tin-Hungh ganh hnangv tengx porv mengh bun mbuo haih bieqc hnyouv. Weic naaiv oix bun mbuo lomh nzoih ginv m'zing daux gaux oc. Yie mbuo hlaang jiex Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo ceng meih taaih meih. Tin-Hungh ganh bun yie mbuo haih mengh baeqc yaac bieqc hnyouv taux Ziouv nyei zien leiz. Yie mbuo baamh mienh maiv haih mengh baeqc taux Ziouv Ging-Sou nyei waac. Mv baac yie mbuo mengh baeqc duqv, bieqc hnyouv duqv, se weic kaux Singx Lingh tengx porv mengh, koi yie mbuo nyei hnyouv, koi yie mbuo nyei m'normh, haih mangc, haih muangx, haih haiz Ziouv nyei zien leiz, haih haiz Tin-Hungh caux yie mbuo gorngv waac. Tov Ziouv nyei Singx Lingh caux dauh dauh mienh muoz-doic, dongh muangx naaiv deix kuv fienx yiem ih zanc naaiv, caux ninh mbuo jiu tong, caux ninh mbuo gorngv waac, yiem ninh mbuo nyei hnyouv, koi ninh mbuo nyei hnyouv, koi ninh mbuo nyei m'zing haih mangc duqv buatc taux Ziouv nyei zien leiz, bun ninh mbuo nyei m'normh haih muangx haiz Ziouv caux ninh mbuo jiu tong gorngv waac, bun ninh mbuo nyei hnyouv nyei lingh wuonh haih zieqv duqv gorngv Tin-Hungh nyei hnamv za'gengh longx haic. Tin-Hungh nyei hnamv za'gengh jangv haic bun taux dauh dauh mienh muoz-doic. Weic naaiv, tov Ziouv korv-lienh bangc meih nyei hnamv ken dauh dauh mienh muoz nzuonx daaih lorz meih, nitv fatv meih, yaac fu-sux meih. Ih hnoi mbuo jiez gorn porv mengh naaiv deix Ging-Sou nyei zien leiz. Tov Ziouv korv-lienh caux yie dongh yiem, gunv jienv yaac dorh yie zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih, bun yie maaih Ziouv nyei zien leiz, buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh, gorngv nyei joux-joux waac yiem Tin-Hungh daaih, haih tengx mienh muoz-doic bieqc hnyouv yaac mengh baeqc taux Ziouv nyei zien leiz. O Ziouv Tin-Hungh aac, cuotv liuz meih maiv maaih haaix dauh haih tengx duqv yie mbuo. Weic naaiv yie mbuo cingx daaih kaux yaac jouh meih, bangc meih ganh tengx korv-lienh dorh yie mbuo hnangv. Laengz zingh meih oc. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Aa^motv da'yietv zaang da'luoqc mingh taux 15 yiemc orqc. Weic laaix nouz Fi^li^saa^die zuqc siemv. Yiem da'luoqc mingh taux da'betv yiemc Ging-Sou gorngv, Ziouv hnangv naaiv gorngv, Weic Gaasaa baamz zuiz buo nzunc, aengx baamz biei nzunc, yie zungv dingc zuiz maiv guangc. Weic zuqc ninh mbuo guaatv yietc zungv baeqc fingx mingh yaac jiu bun E^ndom Mienh. Da'cietv yiemc, Yie ziouc bun douz njiec Gaasaa nyei zingh laatc. Douz ziouc buov qui ninh mbuo weih wuonv nyei dinc. Da'betv yiemc, Yie oix mietc nzengc Atv^ndotc nyei mienh caux yiem Atv^ke^lon Zingh maaih lingc gunv wuov dauh. Yie oix longc buoz dingc E^ko^lon Zingh nyei zuiz. Zengc njiec nyei Fi^li^saa^die Mienh yaac oix zuqc mietc. Naaiv se Ziouv Tin-Hungh gorngv nyei waac. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo hnamv taux Gaa^saa. Ging-Sou gorngv weic Gaa^saa baamz zuiz buo nzunc, aengx baamz biei nzunc. Ei jienv mbuo gorngv jiex daaih nyei naaiv deix waac-youz gorngv mbuox bun mbuo hiuv duqv naaiv gengh zoux waaic camv haic, zoux waaic sic buangv zaanv mi'aqv. Gaa^saa yiem Fi^li^saa^die. Fi^li^saa^die zuqc siemv ninh mbuo zorqv I^saa^laa^en Mienh daaih zoux nouh. Ninh mbuo maaic I^saa^laa^en Mienh mingh E^ndom, yaac maaic bun Fi^ni^sie zoux nouh. Fi^ni^sie Mienh zoux saeng-eix, yaac fungx mienh mingh Me^di^te^le^nien zoux nouh. Weic naaiv Tin-Hungh gorngv Tin-Hungh nyei za'eix se dingc Fi^li^saa^die Mienh nyei zuiz. Maiv gunv hnangv naaic yaac baac, Atc^ndotc caux Atc^ke^lon Zingh yietc zungv yiem jienv I^saa^laa^en Deic-Bung. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih jaax hnoi mbuo buatc Atc^ndotc maaih zoux youh nyei dorngx hlo haic, maaih ndau wuov nzangv-zaamc. Naaiv norm nzangv-zaamc zungv gauh longc jienv Haifaa. Atc^ke^lon Zingh yiem Atc^ndotc nyei naamh bung. Meih aengx buatc Ndaa^gon Zienh nyei loz miuc-biauv, se dongh yiem Samson mingh yiem wuov nyei dorngx. Se gorngv mbuo mangc yiem wuov Domh Jien 16 zaang duqv gorngv taux naaiv deix jauv. Naaiv deix yietc zungv nyei dorngx se za'gengh zien maaih nyei, mienh muoz-doic. Ih jaax hnoi se gorngv mbuo mingh I^saa^laa^en Deic-Bung fai mbuo mingh ndau wuov I^saa^laa^en Guoqv, caux ih zanc mbuo haiz Gaa^saa dongh ndau wuov I^saa^laa^en mborqv jienv ninh mbuo deix Haamatv, Haamatv Mienh dongh ninh mbuo hoic I^saa^laa^en, ih zanc ninh mbuo mborqv jienv jaax. Mbuo haiz fienx corc maaih nyei. Naaiv deix guoqv, naaiv deix mungv, ih jaax hnoi corc maaih nyei, corc maiv gaengh taaih baengh. Ei jienv Tin-Hungh gorngv, siemv naaiv deix dorngx, yie ziouc ndau wuov bun douz njiec Gaa^saa nyei zingh laatc. Douz ziouc buov qui ninh mbuo weih wuonv nyei zingh. Ei jienv jiex daaih nyei jauv-louc nor, He^se^ki^yaa wuov gitv lungh ndiev hnangv naaiv gorngv, ninh mborqv hingh Fi^li^saa^die Mienh, zungv mborqv taux Gaa^saa caux huing nzuonx nyei dorngx. Yiem maaih laauh nyei dorngx taux maaih zingh laatc weih wuonv nyei dorngx. Naaiv deix jauv-louc se fiev jienv yiem Da'nyeic Hungh Douh 18 zaang da'8 yiemc. Yaac aengx gorngv taux He^se^ki^yaa hnangv haaix nor mietc naaiv deix dorngx. Aa^motv nyei zinh hoz waac zungv cuotv daaih nzoih zunh nzengc mi'aqv. Naaiv norm dorngx nyei zinh hoz waac zoux bun gengh horpc hnyouv haic, yaac zoux bun naaiv deix zinh hoz waac hoz nqaang cuotv daaih nzoih zunh nzengc. Maiv zeiz benx ngongh-baeqc fai jaav nyei sic. Nyungc-nyungc cuotv daaih doix jienv Ziouv Ging-Sou nyei waac. Mienh muoz-doic, ih zanc mbuo aengx bieqc daaih taux yietc norm hoc-dauh gorngv, siemv yaac doix-dekc Fi^ni^saa^die. Siemv yaac doix-dekc Fi^ni^sie weic laaix mietc nzengc laengz nyei ngaengc waac. Mbuo daaih taux siemv yaac doix-dekc Fi^ni^sie. Siemv nyei jauv se maiv zeiz kungx lengc jeiv maaic nouh nyei jauv hnangv. Fi^li^saa^die maaic nouh bun Fi^ni^sie. Fi^ni^sie yaac maaic ninh mbuo bun lungh ndiev. Siemv zuiz se lengc jeiv gorngv taux ninh mbuo mietc nzengc laengz ninh mbuo caux I^saa^laa^en Mienh laengz nyei ngaengc waac. Gauh camv caux Hilaam, Tailaqv Hungh, caux Ndaawitv zoux loz-gaeng doic. Ninh mbuo zoux loz-gaeng doic camv hnyangx aqv. Yiem I^saa^laa^en fai Yu^ndaa maiv maaih haaix dauh hungh caux Fi^ni^sie mborqv jaax. Mv baac Fi^ni^sie mietc laengz nyei ngaengc waac. Da'1 zaang da'9 yiemc, Aa^motv da'1 zaang da'9 yiemc gorngv, Ziouv hnangv naaiv gorngv, weic Tailaqv baamz zuiz buo nzunc, aengx baamz biei nzunc, yie zungv dingc zuiz maiv guangc, weic zuqc ninh mbuo zorqv yietc zungv baeqc fingx jiu bun E^ndom, yaac maiv jangx gorx-youz caux gorx-youz liepc nyei ngaengc waac. Mienh muoz-doic, yaac maiv jangx gorx-youz caux gorx-youz liepc nyei ngaengc waac. Liepc ziangx ngaengc waac, mv baac maiv ei jienv zoux. Ziouv hnangv naaiv gorngv, taaih laatv baamz zuiz buo nzunc, aengx baamz biei nzunc. Se gorngv ninh mbuo zoux zuiz camv haic, mv baac gorngv taux gauh hlo nyei zuiz, se dongh ninh mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac. Yietc zungv dingc zuiz maiv guangc, weic zuqc ninh zorqv yietc zungv baeqc fingx jiu bun E^ndom, yaac maiv jangx gorx-youz caux gorx-youz liepc nyei ngaengc waac. Aengx gorngv nduqc nyungc se ninh mbuo maiv goux caux I^saa^laa^en Mienh laengz nyei ngaengc waac. Ninh mbuo caux I^saa^laa^en Mienh duqv laengz jiex ngaengc waac, mv baac maiv ei jienv zoux. Ninh mbuo guangc, ninh mbuo zorqv I^saa^laa^en maaic bun ganh fingx mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, longc jienv haic bun taux mbuo sienx Ziouv nyei mienh. Se gorngv mbuo laengz ngaengc waac caux Tin-Hungh, fai laengz ngaengc waac haaix nyungc, mbuo oix zuqc za'gengh ei jienv zoux. Se gorngv mbuo laengz caux Tin-Hungh, mbuo zuqc ziepc zuoqv nyei ei jienv zoux. Mbuo duqv laengz waac caux Tin-Hungh nor, mbuo oix zuqc maiv dungx la'kuqv oc, mienh muoz-doic. Mbuo buatc taux ih jaax hnoi, maaih ziex dauh mienh laengz gorngv sienx Tin-Hungh liuz, oix sienx taux jiex seix, fai laengz tov Tin-Hungh korv-lienh tengx mbuo, bun mbuo duqv njoux, liuz mbuo laengz oix fu-sux Tin-Hungh fai laengz oix gan ninh, mv dungx la'kuqv dongh mbuo laengz nyei waac caux Tin-Hungh. Mienh muoz-doic aac, maaih ziex dauh laengz waac caux Tin-Hungh liuz, maiv ei jienv mbuo laengz nyei waac zoux. Mbuo nyei maengc cingx daaih maiv duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv. Mv baac se gorngv mbuo ziepc zuoqv ei jienv mbuo laengz nyei waac zoux nor, Ziouv yaac ziepc zuoqv nyei ei jienv Ziouv laengz nyei waac ceix fuqv mbuo nyei maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv longc jienv haic bun taux mbuo sienx Ziouv nyei mienh. Se gorngv mbuo laengz haaix nyungc caux Tin-Hungh, mbuo oix zuqc ziepc zuoqv nyei ei jienv zoux. Aa^motv da'yietv zaang da'ziepc yiemc Ging-Sou gorngv, Yie ziouc bun douz njiec Taailaqv nyei zingh laatc, douz ziouc buov qui ninh wuonv nyei dinc. Daauh dangh Aa^si^lie daaih mborqv Taailaqv Zingh, mv baac caangv maiv duqv. Jiex daaih aengx maaih waac naaic, Ne^mbu^katv^netv^saa dorh Ken^ndie Mienh caangv duqv naaiv norm guoqv nyei fai? Maiv gunv hnangv haaix nor, Ne^mbu^katv^netv^saa aapv Taailaqv Mienh suiv mingh yiem koiv-nzou, leih maiv go ndaam-mai nyei jauv. Taailaqv se Fi^ni^sie nyei domh zingh. Taailaqv Mienh liepc ninh mbuo nyei zingh yiem naaic. Ne^mbu^katv^netv^saa mietc nzengc ninh mbuo yiem nyei ndau wuov loz-dorngx, leih maiv go 250 jiex daaih nyei hnyangx jiex daaih, Aa^lekv^saan^nde domh diuh hungh buatc naaiv norm koiv-nzou za'gengh longx haic yaac butv zoih haic. Hnangv naaic ninh ziouc zoux jauv cuotv naaiv norm zingh. Hnangv naaiv zoux, Ziouv zoux bun E^se^ken nyei zinh waac nzoih zunh nzengc. Tin-Hungh gorngv ninh mbuo oix wetv Taailaqv nyei loz-zingh zoi njiec koiv mingh. Se gorngv mbuo mangc E^se^ken 26 zaang nor, gorngv taux naaiv deix jauv. Aa^lekv^saan^nde zoux jauv cuotv koiv, ninh caangv duqv zingh yaac mietc nzengc, ziouc zoux bun maiv maaih Taailaqv Zingh aqv. Aa^motv nyei zinh hoz waac ei jienv waac-nyouz cuotv daaih nzoih zunh nzengc. Ih zanc mbuo aengx bieqc daaih taux 11 yiemc. Mbuo oix gorngv taux siemv yaac doix-dekc E^ndom weic laaix jauv winh. Siemv yaac doix-dekc E^ndom weic laaix ninh mbuo jauv winh. Se laaix mueic jieqv ziouc jauv winh. E^ndom mueic jieqv ninh nyei youz. E^ndom se Esaau nyei zeiv-fun. Mienh muoz-doic, mbuo jangx duqv deix nyei fai? Esaau nyei zeiv-fun se yiem E^ndom. I^saa^laa^en Mienh se Yaakopv nyei zeiv-fun. Yaakopv caux E^ndom se benx gu'nguaaz doic. Ninh mbuo nyei die se I^sakc. Mv baac mv deix i fingx mienh bun nqoi zoux hlo haic nyei baeqc fingx yiem ih jaax hnoi nyei lungh ndiev. Aa^motv da'yietv zaang 11 yiemc Ging-Sou gorngv, 11 mingh taux 12, Ziouv hnangv naaiv gorngv, Weic E^ndom baamz zuiz buo nzunc, aengx baamz biei nzunc. yietc zungv dingc zuiz maiv guangc, weic zuqc ninh longc nzuqc ndaauv zunc ninh nyei youz, yaac maiv korv-lienh yietc deix. Ninh zanc-zanc qiex jiez jienv, yietc liuz maiv bungx guangc. 12 yiemc. Yie ziouc bun douz njiec Temaan Zingh, douz ziouc buov qui Mbo^saa^laa weic wuonv nyei dinc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, E^ndom nyei domh zingh se Pe^daa, longc la'bieiv zuqc daaih, nyungc-nyungc zuqc douz buov qui nzengc. Pe^daa Zingh yiem Temaan weic wuonv dinc. Batv^laa Zingh zuqc mietc yaac dingx laaih mi'aqv. Zinh hoz waac doix-dekc, E^ndom ei jienv waac-nyouz nzoih zunh nzengc mi'aqv. Ninh mbuo zuqc siemv se weic zuqc ninh mbuo oix jaauv win. Ninh mbuo yaac mueic jieqv ninh nyei youz, I^saa^laa^en. Jiex mingh yiem 13 yiemc mbuo aengx yaac oix buatc taux Ziouv yaac siemv yaac doix-dekc Ammon, weic zuqc ninh mbuo zoux dorngc henv haic. Mbuo daaih taux Ammon, se gorngv mbuo samx mangc deic-bung nyei ndau-beih fangx nor, mbuo buatc taux gorngv mbuo huing jienv mingh junh nyei aav lamh deic-gormx aqv. Jiez gorn yiem Silie, daaih Fi^ni^sie, aengx daaih Fi^li^saa^die, liuz aengx daaih naamh bung se E^ndom. Ih zanc aengx daaih taux Ammon aqv. Weic naaiv Tin-Hungh siemv yaac doix-dekc Ammon, se laaix ninh mbuo zoux dorngc duqv ndo haic. Mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo zoux dorngc leih go Tin-Hungh, maiv gaanv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh nor, Tin-Hungh yaac dingc yaac siemv mbuo nyei zuiz fih hnangv nyei, hnangv Tin-Hungh siemv E^ndom, siemv Ammon nyei zuiz. Weic naaiv mbuo mouz laanh mienh taux Ziouv daaih nyei hnoi, mbuo oix zuqc souv jienv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien bun ninh siemv, gorngv mbuo yiem naaiv baamh gen zoux nyei hnangv haaix. Mv baac se gorngv haaix dauh sienx Yesu, nyiemc zuiz, bun Tin-Hungh korv-lienh tengx mbuo nor, taux Ziouv siemv zuiz nyei hnoi, mbuo duqv Tin-Hungh nyei en ziux goux jienv, beu jienv mbuo, mbuo mv zuqc dingc zuiz ndortv deic nyuoqc. Yiem Aa^motv nyei ziangh hoc, Tin-Hungh nyei douc waac mienh, Tin-Hungh longc ninh fiev taux Tin-Hungh siemv, Tin-Hungh siemv nyei zuiz bun taux maanc guoqv deic-bung dongh weih gormx I^saa^laa^en, maiv kangv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, doix-dekc Tin-Hungh, maiv daan aengx doix-dekc I^saa^laa^en, Tin-Hungh nyei baeqc fingx nyei mienh. Yietc norm zingh yietc norm zingh siemv jienv mingh. Weic naaiv yiem Aa^motv da'yietv zaang 13 yiemc, mbuo mangc taux Ziouv siemv Ammon nyei zuiz. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Ziouv hnangv naaiv gorngv, Weic Ammon Mienh baamz zuiz buo nzunc, aengx baamz biei nzunc, yie zungv dingc zuiz maiv guangc, weic zuqc ninh mbuo yiem Gi^le^aatc piqv maaih jienv gu'nguaaz nyei m'sieqv dorn nyei ga'sie, weic zuqc ninh mbuo nyei gapv-jaaix jangv cuotv, weic bun ninh mbuo nyei gapv-jaaix jangv cuotv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Ziouv gorngv Ammon Mienh baamz zuiz buo nzunc aengx biei nzunc naaiv leiz, baamz liuz baamz, baamz liuz baamz, maiv kangv goiv hnyouv nzuonx. Tin-Hungh gorngv haaix nor? Tin-Hungh gorngv, Yie zungv dingc zuiz maiv guangc. Haaix dauh baamz zuiz za'gengh oix zuqc dingc zuiz maiv guangc, mienh muoz-doic aac. Mbuo mouz laanh mienh naaiv baamh gen, Tin-Hungh oix dingc mbuo dauh dauh mienh nyei zuiz. Maiv haaix dauh haih biaux duqv ndutv. Tin-Hungh maiv guangc mbuo nyei zuiz. Weic haaix diuc? Weic zuqc Tin-Hungh gorngv ninh zungv oix dingc zuiz. Haaix ndau maaih zuiz, haaix dauh zoux zuiz, ninh oix dingc zuiz. Maiv haaix dauh haih biaux duqv ndutv Tin-Hungh, maiv bun Tin-Hungh dingc zuiz. Cuotv liuz, cuotv liuz, mbuo sienx kaux Ziouv Yesu hnangv. Cuotv liuz goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh hnangv. Mbuo maiv zuqc dingc zuiz. Maiv zuqc dingc zuiz maaih haaix nyungc eix leiz? Se maiv zuqc ndortv deic nyuoqc, maiv zuqc Tin-Hungh nouz fai Tin-Hungh dingc mbuo nyei zuiz, weic zuqc Yesu tengx ndaam nzengc. Yesu laengz bun Tin-Hungh dingc Yesu maaih zuiz, zorqv mbuo nyei zuiz bun Yesu ndaam. Yesu zipv jienv mbuo baamh mienh nyei zuiz daic yiem ziepc nzaangc jaax weic njoux lungh ndiev mienh, weic meih caux yie maiv zuqc dingc zuiz. Mv baac se gorngv mbuo maiv sienx Yesu, maiv kaux Yesu hnangv naaic nor, meih nyei zuiz caux yie nyei zuiz mbuo zuqc ndaam-dorngc taux Yesu siemv dingc zuiz nyei ziangh hoc, maiv maaih haaix dauh tengx mbuo ni. Mbuo ganh oix zuqc dingc zuiz. Aamon Mienh yiem Jor^ndaen Ndaaih nyei dong bung maengx, ninh mbuo caux Silie Mienh dongh hnyouv nyei mborqv yiem Gi^le^aatc wuov deix. Yiem Gi^le^aatc wuov deix i fingx bienx nyei I^saa^laa^en Mienh, ninh mbuo hnangv naaiv zoux se weic zuqc ninh mbuo oix bun ninh mbuo nyei gapv-jaaix jangv jienv mingh caangv I^saa^laa^en nyei deic-bung. Aa^motv da'1 zaang 14 mingh taux 15 Ging-Sou gorngv, Yie ziouc diemv douz buov Lapc^mbaa nyei zingh laatc. Douz ziouc buov qui zingh gu'nyuoz weih wuonv nyei dinc. Wuov hnoi maaih mborqv jaax nyei qiex mbui hnangv borngz domh nziaaux zunc. 15 yiemc. Ninh mbuo nyei hungh oix zuqc guaatv mingh, liemh ninh caux ninh nyei domh jien. Naaiv se Ziouv gorngv nyei waac. Naaiv se Ziouv gorngv nyei waac, mienh muoz-doic. Yie ziouc diemv douz buov Lapc^mbaa nyei zingh laatc. Douz ziouc buov qui zingh gu'nyuoz weih wuonv nyei dinc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se Tin-Hungh yaac doix-dekc Aamon. Aamon nyei nduov wuov domh zingh se Lapc^mbaa Zingh. Nqa'haav jiex daaih, Janx-Gikc ei jienv I^yipv nyei waac heuc Pto^le^mi, Pto^le^mi Fi^laa^nden^fatv. Ih zanc mbuo heuc Aa^maan, se Jor^ndaen nyei domh zingh. Meih haih buatc loz-hnoi nyei loz-zingh zuqc mietc nzengc. Ih jaax hnoi nyei Jor^ndaen se yiem loz-hnoi nyei Aamon Zingh gu'nguaaic ceix jiez. Mbuo koi Da'nyeic Hungh Douh da'8 zaang, weic mangc taux Tin-Hungh siemv ninh mbuo. Haa^saa^en naaic gaax, Domh gorx aac, meih zoux haaix nyungc nyiemv? E^li^saa dau, Weic zuqc yie hiuv duqv meih oix hnangv naaiv nor zoux hoic I^saa^laa^en Mienh. Meih oix longc douz buov ninh mbuo weih jienv wuonv nyei dorngx, weic nzuqc ndaauv daix ninh mbuo nyei mienh lunx mienh, zorqv ninh mbuo nyei fu'jueiv-faix guaeqv daic, yaac piqv nqoi maaih gu'nguaaz nyei m'sieqv dorn nyei ga'sie. Haa^saa^en gorngv, Yie, meih nyei bou, kungx ndongc dauh juv hnangv, fungc haih zoux duqv cuotv naaiv deix domh sic? E^li^saa dau, Ziouv bun yie hiuv duqv meih oix duqv zoux Silie nyei hungh. Da'nyeic Hungh Douh da'8 zaang 12 mingh taux 13 yiemc. Aengx gorngv duqv nyungc se, Haa^saa^en gorngv mbuox E^li^saa, Yie, meih nyei bou, kungx ndongc dauh juv hnangv, fungc haih zoux duqv cuotv naaiv deix domh sic? E^li^saa dau, Ziouv bun yie hiuv duqv meih oix duqv zoux Silie nyei hungh. Maiv gunv Haa^saa^en benx juv fai maiv benx, mv baac ninh zoux naaiv deix sic. Mbuo doqc naaiv deix Ging-Sou ziouc zoux bun mbuo buatc taux naaiv deix za'gengh hnangv naaiv nor zoux bun I^saa^laa^en Mienh nyei fu'jueiv, longc nzuqc ndaauv daix ninh mbuo nyei mienh lunx mienh, zorqv ninh mbuo nyei fu'jueiv-faix guaeqv daic, yaac piqv nqoi maaih gu'nguaaz nyei m'sieqv dorn nyei ga'sie. Naaiv za'gengh benx gamh nziex haic nyei sic, yaac za'gengh doqc haic. Weic hnangv naaiv, ninh mbuo hnangv naaiv nor zoux se dorngc, Tin-Hungh ziouc oix siemv Aamon Mienh nyei zuiz. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo buatc taux Tin-Hungh ndongc haaix hnamv I^saa^laa^en naaiv fingx mienh. Tin-Hungh goux ninh mbuo weic gormx I^saa^laa^en ziex norm deic-bung, ziex norm guoqv weic oix hoic, oix mietc naaiv norm deic-bung. Mv baac Tin-Hungh tengx ninh mbuo jauv winh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo buatc taux naaiv Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en bun taux mbuo mouz laanh mienh fih hnangv nyei. Tin-Hungh longc Aa^motv, Aa^motv douc waac taux Tin-Hungh hnangv haaix nor goux I^saa^laa^en, hnangv haaix nor goux ninh nyei baeqc fingx, liuz hnangv haaix nor siemv zuiz dongh weih gormx I^saa^laa^en nyei deic-bung dongh doix-dekc ngaengc Tin-Hungh nyei waac nyei mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo muangx naaiv deix kuv fienx liuz, mbuo oix zuqc dorh daaih hnamv yaac zaah mangc taux mbuo nyei hnyouv gorngv, ih hnoi mbuo benx yietc dauh dongh haiz Ziouv nyei kuv fienx liuz, corc ngaengc Tin-Hungh nyei fai? fai haiz liuz Ziouv nyei kuv fienx, haiz liuz Ziouv nyei zien leiz, duqv doqc, duqv caux jienv hoqc hiuv porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih nyei Ging-Sou waac liuz, mbuo duqv ei jienv zoux, duqv muangx, yaac dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc nor, Tin-Hungh ganh oix ceix fuqv mbuo nyei maengc. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo mouz laanh mienh yiem naaiv baamh gen, lengc jeiv mbuo Iu-Mienh dongh duqv Tin-Hungh korv-lienh camv haic. Yaac lengc jeiv ih hnoi dongh meih muangx duqv haiz naaiv deix kuv fienx, tov Ziouv korv-lienh tengx meih maiv dungx bun naaiv deix zien leiz mbuo baeqc baeqc muangx liuz zoux maiv cuotv haaix nyungc. Mv baac bun Ziouv nyei Ging-Sou donv mbuo, zaah mangc taux mbuo nyei hnyouv, zaah mangc taux mbuo zoux nyei sic gorngv, ih hnoi yie duqv sienx kaux meih nyei fai? Ih hnoi yie nyei ziangh maengc, yie zoux nyei jauv doix-dekc Tin-Hungh nyei zien leiz fai? Fai ngaengc Ziouv nyei zien leiz? Hnangv naaic nor oix zuqc gaanv goiv hnyouv nzuonx. Weic haaix diuc? Weic zuqc Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh za'gengh oix dingc zuiz. Yie zungv dingc zuiz maiv guangc, hnangv Tin-Hungh dingc Aamon Mienh nyei zuiz. Tin-Hungh yaac fih hnangv oix dingc mbuo dauh dauh lungh ndiev mienh nyei zuiz maiv guangc, se gorngv mbuo ngaengc yaac doix-dekc Tin-Hungh. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, tov Tin-Hungh korv-lienh tengx dorh mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, gan longx Tin-Hungh. Naaiv se porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih, dongh mbuo hoqc hiuv nyei. Ndaangc mbuo oix dingh njiec yiem ih hnoi, yie oix longc deix dien ziangh hoc caux mbuo mienh muoz-doic daux gaux. Weic naaiv tov mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv, nqimv m'zing daux gaux. Tov Ziouv korv-lienh mbuo tipv qaqv mbuo dauh dauh mienh muoz-doic haih maaih qaqv ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Weic naaiv bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Yie mbuo laanh jiex Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo baamh mienh za'gengh mau haic, maiv haih ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh nyei hnamv maiv goiv yienc. Tin-Hungh nyei en biux mengh cuotv yiem Ziouv Yesu Giduc, bun yie mbuo kaux bangc meih duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih korv-lienh tengx mienh muoz-doic dongh ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz. Yie lengc jeiv daux gaux tov Ziouv tengx yaac dorh dauh dauh mienh muoz-doic. Maaih haaix dauh dongh maiv gaengh sienx Yesu nor, ih hnoi Ziouv aac, tov meih korv-lienh tengx ninh mbuo haih goiv hnyouv nzuonx daaih sienx meih. Sienx liuz nyei mienh leih go Tin-Hungh fai ni? Tuix bouc fai ni? Zoux dorngc zuiz fai ni? Tov Ziouv korv-lienh biux mengh meih nyei hnamv ken ninh mbuo nzuonx lorz meih, hnangv meih njaaux taux dorn-faix dingx laaih mingh nyei mienh. Weic naaiv tov Ziouv korv-lienh yie mbuo Iu-Mienh, yaac lengc jeiv tengx dongh ih hnoi maaih hnyouv hnamv Ziouv korv-lienh ninh mbuo nyei maengc, dongh gan longx Tin-Hungh nyei mienh, bun ninh mbuo haih souv duqv wuonv souv jienv mingh fu-sux Tin-Hungh yiem ninh mbuo nyei maengc, ziux njang bun taux maiv gaengh sienx nyei mienh. O Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en, laengz zingh Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic yiem ih hnoi taux yietc liuz, taux Ziouv daaih nyei hnoi. Weic naaiv tov Ziouv ganh ceix fuqv yaac caux dongh yiem tipv qaqv dauh dauh mienh muoz-doic oc. Laengz zingh Ging-Sou nyei waac, laengz zingh Ziouv caux yie mbuo dongh yiem. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Ih hnoi mbuo gorngv nzengc mbuo naaiv orqc. Dingh hnoi mbuo aengx nzuonx daaih borqv jienv mangc mingh wuov douc. Weic naaiv tov Ziouv caux dongh yiem. Baengh orn, Shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有箱号 27，编码 50000。